ХӀаджар, ИсмаӀал-пайхамар нана, Ӏалайхиссалам, Маккахь, сийдолу Маккахь, ХӀаджар, ИсмаӀал Ӏаддадитина ИбрахӀим шен Далла гӀуллакх дан дӀаваханчу хенахь, эцу меттехь и ИсмаӀал, хьовсанаш, цхьа а инсан дегӀ доцуш, орцах вала да а воцуш, эцу тӀулгаш юкъахь. ТӀаккха ИсмаӀал Ӏадда а витина, цунна нана ХӀаджар Ӏадда а йитина, хӀун до? ИбрахӀим дӀавоьду-кх, Ӏалайхиссалам. Эцу меттехь и хьагалла а еана, хи доцуш, хьагбелла уьш бисинчу хенахь, ХӀаджара Сафа-Марват боху шиъ лам хилла цигахь генахь. И хи лоьхуш, Сафа лам тӀе хьалайолуш, дӀай-схьай хьожий, хи хир дац те, ИбрахӀим вогӀур вац те хи дохьуш бохуш, иштта сатуьйсуш хи лоьхуша, Сафа-Марват ворхӀазза дӀай-схьай едда-кх иза тӀаккха. Вай лайш мел генахь бу и ши лам, хьаьжин цӀа ваханчунна хуур ду Сафа-Марват, тӀаккха и ши лам. Эцу ворхӀазза дӀай-схьай едда-кх иза, дӀайодуш, юхане схьайодуш, дӀайодуш, схьайодуш. ТӀаккха эццул гатделлачу хенахь, эцу дохделлачу дуьнен чохь, эццул йовха эцу гӀамар тӀехь Ӏуьллуш хилла волуш волу ИсмаӀал, хьагаллийна леш волу ИсмаӀалана, Ӏалайхиссалам, тӀаккха хӀун до Дала? Замзам хи хьаладолуьйту-кх тӀаккха эцу меттехь. Замзам хи хьала а долуьйтий, эцу меттехь ХӀаджар и дукха шийла, и дукха исбаьхьа хьаладолуш и хи, эцу латта бухалара, тӀаккха ХӀаджар тӀаккха тӀекхета тӀаккха Замзам, Замзам олу цо, цунна маьӀна дича, саца, саца бохург ду иза, тоьар ду, тоьар ду. ТӀаккха иштта и Замзам хи хьаладолуьйту Дала. ТӀаккха и Замзам вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамар цу хьокъехь аьлла, и Замзам хи меллачунна, и шен дагахь ният дина и меллачу хӀуманна Дала доӀанна жоп луш ду шуна аьлла-кх. Масала, ахь цхьа хӀума дага а лаьцна, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, ахь и Замзам хи малахь, Дала и хьан дагахь дерг кхочушдеш, цу доӀанна Дала жоп луш, эццул чӀогӀа даздина хи ду-кх иза. Ахь хьайна могушалла йоьхуш, хӀай везан Дела, хӀокху цамгарх цӀанве ахь со, тове ахь со аьлла, ахь бисмилла даьккхина и Замзам мели-кх, Дала цу доӀанна жоп делла, эцу цамгарх цӀанвеш, эццул чӀогӀа Дала даздина, дарбане дина хи ду иза. И Замзам далийтина. Эцу дийцарх вайн гуш дерг хӀун ду? Цу ХӀаджара шен ненехь болуш болу къинхетам, нена шен берехь болуш болу къинхетам гучубаьлла-кх цигахь. Шен беран хи лохуш эццул гатделла, бӀарзделла, халчу хӀоьттина дӀай-схьай идина хилла йолуш йолу ХӀаджар. Вай лайш, вай эзар, эзар, эзарнашкахь хилла долуш долу элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж дехка цига баьхкинчу хенахь, церан хьажалла кхочуш хуьлуш ма дац? Сафа, Марват, эц, и тӀаваф, и Ӏумрат кхочуш хуьлуш ма дац, тӀаккха эц шина ломанна ворхӀазза дӀай-схьай ца вахча.